Ini-d akken ad m-d-siwleɣ taswiɛt-a. Qqim, qqim, ad ak-d-bibbeɣ, qqim! Ay aṭṭan ddur, qqim! Qqim dinna, qqim! Aniwa-t akka yejreɛ ɛemṛin akk uzlen akka seg? Amek? Taẓam-d! Aniwa? Wala, wala! Ur twalaḍ ara lesfenǧ yerɣan? Wala, wala! Wala! Qqim! Ay, stus! K-d-nniɣ, iɛǧeb-am ṣṣut-iw? A wagi, wagi, mazal ɛad ur twalaḍ ara ṣṣifa-w. Ih. Keččini, ay acambar yerdan, tesɛiḍ l'affaire? Ḥbes akka. Ad tkupiḍ, ad tkupiḍ. Ḥbes akka i d-nniɣ. Rǧa ad ẓreɣ ma mačči yessi umi tessawaleḍ, rǧa. Rǧa ad waliɣ, nniɣ-ak-d ad tkupiḍ, ad kupiɣ i d-nniɣ. Rǧa ad waliɣ. Nniɣ-am kupiɣ, aql-i ttwaṭṭfeɣ deg ubaraj tura, kksen lpirmi. Ziɣ ad tkupiḍ, ad sentaɣ deg ugermum-nni. Ur tesliḍ ara. Rǧa ad ẓreɣ ma mačči yessi umi tessawaleḍ. Rǧa ad ẓreɣ. Ziɣ d acu i ak-d-nniɣ, ur teẓriḍ ara. Tedɛa-yak yemma-k s lxir. Ziɣ jmaɛ liman Rebbi, a lukan yessi umi tessawaleḍ, ẓriɣ ass-n. Nɛel cciṭan a sidi. Tkun deg tleɛlem cciṭan. Yeqqel deg urgaz i iheddren d urgaz. Lehdur ula ḥaca d tilawin. Ur teẓriḍ ara aṭundur i iɛeddan akken sagi, neɣ i igerwren sagi? Aṭas, nekk aṭas i walaɣ ɛeddan. Iɛedda tura akken sagi, yuzzel, yuzzel, yeɣṣeb. Dda Yusef walaɣ tlata, a Dda Yusef. Dda Yusef ata dagi. Iɛedda yiwen tura sagi. Iḍegger-iyi-d lḥerz ar ddaw tewwurt. A xuya, lḥerz-agi ẓer lwiza n Google kan i ixeddmen iḥeckulen. Anwa merra, anwa merra, anwa merra? Ah. Wanwa-tent, inwa merra deg tsenṭeḍt neɣ n tsinḍart? Ah? Anta tura tagi usawen, neɣ tagi n wadda? Yiwet n nimiru i yellan dagi, la yɛedda yiwet n nimiru. Nekk ẓerreɣ snat nekkini. Tagi usawen, ta. Tagi usawen. A xuya, acu ak-d-iniɣ nekkini, ẓriɣ aniwa. Lumeɛna, ur s-d-qqareɣ ara. Axaṭer nekkini ur terriw ara tmara i nnamima. Nekkini, ẓriɣ belli d Ṭaher, mi acimi ak-d-iniɣ, ah. Wah, safi d Ṭaher i ixedmen titallit-agi. Ẓriɣ ara belli d Ṭaher. Taswiɛt ad twaliɣ. Tenɣam Mass Lijan-agi sekcem aṣfa. Win yesɛan yessi-s deg uxxam, safi, safi ur yettɛici wara, safi. Tura, ɛni yella win yetɛeddan ɣef nnif-ik? I tura, i tura, ɛni ma yetɛedda-d yiwen ɣef nnif-iw? Nnan argaz bu nnif, aɣlay ar medden yeswa. Aywa. Akken yebɣu yili di rrif, d nnif-is ara yaf d tanekra. Ak yeɛfu Rebbi a Dda Yusef, mi ur fhimeɣ cay. Nnif, nnif, tiqcicin, apurṭabl, timguḥelt, ur fhimeɣ cay a Dda Yusef, ma nefhem. Ay, ɛni yella kra ur tfehmem kunwi? Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa! Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa! Zik, nɛuss leḥyuḍ, tura aql-aɣ nɛuss lexyuḍ. Naɣ a Rebbi!